Ei mihingten i nuntak lai-in i an ne i tui dawn ding khong bek i lunghimawh den a, i sih khit ciang a ding a lunghimawh tawmin um ing. Ka sih khit ciang ka tangthu kikanin ka minunzia hong kilunglut a, ka nuntakna a hoih thei penpen a hong gensak ding, a kigelh ding ka tangthute ka nuntak lai-in tua danin hong lunglut, hong kinbawl om leh nuam zaw mah ding hi veng maw? Ka luang gei-a hong kikoih zihziah ding pakte le ka nuntak lai-in khatvei beek a ngah hi leng angtang zaw mah ding hi veng. Huhsang thei nawn lo a, bangmah ka theih nawn loh ciang ka gei-a hong kitutpih zihziah ding mipite le a kigual dimdem mawtawte le ka nuntak lai-in amau teng tawh an kuang um khawmin, kikhawl khawmin tua mawtawte a tuang khawm kha hi leng ka lungdamna a lian zaw tam maw? Bangmah thei nawn lo a ka om ciang nek zawh loh lianga hong kikawh ding sate sang, galna sum le paite sang, ka nuntak lai-in ka dangkeu mahmah laitaka tuisik khat hong suahte le ka gilkial laitaka an khing hong hawm ngamte tung ka lungdamna lianzaw in um ing. Bangmah ka zak theih nawn loh ciang nang tungah ka khelhna om leh hong maisak in maw? Hong it mahmah ing ci-a hong kigen dingte, hong phawk mahmah ing hong ci dingte ka nuntak lai-in a za kha hi leng a kiangah pai-in va kawi-in ken zong hong it mahmah ing. Kei zong na tungah ka khelhna a om khak leh na lungsim nawngkai nang, na lungsim nop loh nang kong pau khak a om leh hong maisak in ci-in ki-angtang takin va genin va kawi-in hong it mahmah ing ci kik kha mah ding hi veng maw? Ka nuntak lai-in nang kiang pan tua itna kammalte ka zak khak loh nak hamsiat sing maw? Nuntakna in pakpalh bang lel hi ci-a neu lai-a la i saksakte a taktakin zong pakpalh bang lel i nuntakna mei bang lel a a mang ziau thei i nuntakna ei khut sung om lo nuntakna ahih manin kisik kik a tawm mahmah dingin i tangthu at ciat ni maw? Itna na lahkhiat ding hamsa sa kenla, mawhmaina na piak ding zong hanciam in maw? Mi a kicing om lo hi hang. Nang khial na kisak leh zong khial ing, sorry ci masa ngam in maw? Nang a kiniamkhiat zaw hi teh, a kiniamkhiat lungtang, Pasian lungtang a tuak mi hi maw? Mihing i sih khit ciang i manphatna kiphawk pat kitheih pat sang i nuntak lai-in i gei-a i kim i pamate i manphatna tel sawm ni, itna lahkhiat sawm ni, nuntakna tom mahmah ahih manin Pasian itna tawh mi i kim i pamate a it zo den ding le a hoih penin tangthu a at zo den dingin mikim Topan thupha hong pia henla, ka YouTube channel nong subscribe sak, nong follow, nong etsak lungdam.